Pamiarsa, Kementerian Riset, Teknologi, dan Pendidikan Tinggi ngamargiang diskusi kelompok terfokus indik pembenahan kebijakan antuk nincapang ekosistem inovasi miwah daya saing daerah ring Denpasar. Parikrama punika pinaka dudonan acara Harteknas sane kaping 24 ring Bali. Focus group discussion kamargiang sane matetujon pinaka genah majeng para angga sane urati antuk nglimbakang inovasi ring daerah sajeroning substansi materi muatan sane kadadosang kawijakan indik penincapan ekosistem saha daya saing daerah. Parikrama punika taler karauhin olih pamilet saking makudang Badan Penelitian miwah Pengembangan Daerah, Bappeda Litbang Daerah, organisasi perangkat daerah, lembaga litbang kementerian, pemangku kepentingan inovasi, perguruan tinggi miwah lembaga penunjang inovasi. Kepala BPP Kemendagri, Dodi Riyatmaji nyanggra becik, pamargin FGD puniki sane matetujon ngabecikang kawijakan saha nincapang ekosistem inovasi miwah daya saing daerah sane kamargiang olih Kemenristek Dikti. Sadurungnyane, paiketanipun sampun nyumpuin para eselon satu saking makudang kementerian mangda sida nyokong pemerintah pusat malarapan antuk nglimbakang saha nincapang inovasi. Semua eselon satu berkumpul, kenapa kita jajaran pemerintah pusat ini tidak bisa sinergi untuk bagaimana inovasi itu, apa namanya, berkembang dengan baik? Karena kita memperhatikan inovasi ini adalah kata kunci untuk memenangkan persaingan di masa depan. Nah, kita mempercayai betul. Direktur Sistem Inovasi Kemenristek Dikti, Opirto Sumule ngwewehin, Harteknas pinaka sarana antuk nelebang keputusan Presiden, malarapan antuk ngicenin penghargaan majeng samian angga sane sampun sida nglimbakang iptek saha inovasi wahana antuk nyuguhang asil inovasi anyaripun ring pamargin pameran. Ring galah punika taler kadadosang galah macumpu para stakeholder iptek antuk nangiang kasumakenan malarapan seminar. 19 ya. Ada 19 kegiatan ilmiah yang berjalan paralel. Hari ini kita mulai. Kemudian besok karena kita olahraga, lusa ada 18 kegiatan ilmiah yang berjalan paralel yang dibuka bersama-sama, jadi disatukan pembukaannya, kemudian berjalan paralel di seluruh Denpasar. Itu hanya di Denpasar. Di luar Denpasar ada 56 kegiatan ilmiah yang berjalan yang mengambil tema yang ada di Harteknas ini. Nah, kita mengharapkan bahwa semua kegiatan itu nanti terjadi pertukaran informasi, diskusi dengan para stakeholder, kemudian memberikan rumusan-rumusan, menyepakati rumusan-rumusan mengenai program pengembangan sains, teknologi, dan inovasi. Dirjen Penguatan Inovasi Jumain Apin nlatarang, kantos mangkin daya saing daerah kakantenang kantun mawasana kaon, parantaraning provinsi miwah kabupaten kota. Nanging, rauh mangkin durung kapastikayang pamargin becik indik pikobet punika. Punika mawinan Kemenristek Dikti kasarengin Kemendagri sampun ngamargiang panyusunan model pengukuran indeks daya saing daerah, IDSD, sane sampun nyangkupin prinsip-prinsip dasar penentuan indeks. Instrumen IDSD puniki sampun kauji terap ring selae provinsi miwah 158 kabupaten kota. Sufiatna, Bali TV.